Nous avons tant prié sans savoir qu'il nous entendrait. Dans nos cœurs un chant d'espoir, sans oser trop y croire. Plus rien ne nous effraie, bien qu'il y ait tant à redouter. On déplaçait des montagnes sans savoir qu'on le pouvait. On peut faire des miracles avec la foi. Gardons espoir, il faut y croire. La foi peut faire tomber tous les obstacles. La foi fait faire tant de miracles. On en fait quand on croit. En ces temps de terreur, quand la prière est souvent vaine, l'espoir est l'oiseau d'été, toujours vite envolé. Pourtant, moi je demeure, le cœur rempli de joie sereine. J'ai la foi, je n'ai plus peur, je vais vers le bonheur. On peut faire des miracles avec la foi. Gardons espoir, il faut y croire. Il faut y croire. La foi peut faire tomber tous les obstacles. La foi fait faire tant de miracles. On en fait quand on croit. On peut faire des miracles avec la foi. Avec la foi. Gardons espoir, il faut y croire. Il faut y croire. La foi peut faire tomber tous les obstacles. Tous les obstacles. La foi fait faire tant de miracles. Tant de miracles. De miracles. On en fait quand on croit. On en fait quand on croit. On en fait quand on croit. Grandir dans la foi. Te tupuraʻa ia i roto i te faʻaroʻo. C'est le titre du message de ce matin. Te tumu parau ia nā tātou i teie poʻipoʻi. Chers amis, Mau hoa here. j'aimerais que nous puissions ouvrir notre Bible Tē hinaʻaro nei au ʻia nehenehe tātou e hiʻo mai i te parau a te Atua. avec honneur et respect. Nā roto i te hōʻē manaʻo hanahana e te faʻatura. Dans le livre d'Ézéchiel. I roto i te puta Ezetiera. Le livre d'Ézéchiel Te puta Ezetiera. fait partie de l'Ancien Testament. I roto ʻoia i te Faufaʻa Tahito. Il est écrit par le prophète Ézéchiel lui-même. E ʻua pāpaʻihia te reira e te perofeta ra ʻo Ezetiera. Et dans ce livre, E i roto i taua puta, il y a des reproches à Israël. Tē vai ra te mau faʻahapahaparaʻa i Iteraera. Il y a des visions qui existent. Tē vai atoʻa ra te ʻōrama. Il y a des consolations en faveur du peuple d'Israël. E tē vai atoʻa ra te tāmahanahanaraʻa nō te nūnaʻa o Iteraera. Et en cet instant même, E i teie mahana, j'aimerais vous inviter E tē hinaʻaro nei au e tītau manihini à prendre votre Bible, ʻia rave mai tā ʻoutou mau Pīpīria. À l'ouvrir dans Ézéchiel chapitre 47. E ʻiriti mai i roto i te Ezetiera te pene 47. Nous allons commencer par le verset premier. E taiʻo mai tātou mai te ʻīrava mātāmua. Ézéchiel 47, verset premier. Ezetiera te pene 47 ʻīrava 1. La parole de Dieu nous dit ceci. Teie tā te parau a te Atua e parau mai nei ia tātou. Il me ramena vers la porte de la maison. E ʻua arataʻi mai ʻoia iāʻu i te ʻūputa o te fare ra. Et voici, de l'eau sortait sous le seuil de la maison. E inaha e pape te taheraʻa mai, mai raro aʻe i te ʻūputa o te fare. À l'Orient. I te pae hitiʻa o te rā ra. Car la face de la maison était à l'Orient. Te aroā hoʻi o taua fare ra tei te pae hitiʻa o te rā. Chers amis, Mau hoa here. avant de discuter sur ce texte, Nā mua tātou e ʻāparau ai i niʻa i teie ʻīrava. il y a d'autres versets qui pourront nous aider à mieux comprendre cela. E tē vai faʻahou ra te tahi mau ʻīrava e nehenehe tātou ʻia māramarama i teie parau. Par exemple, dans Apocalypse, Te tahi hiʻoraʻa i roto i te ʻApotarupo. au chapitre 22, verset 1, I te pene 22, ʻīrava mātāmua. Jean, en vision, vit le temple de Dieu. Teie ʻo Ioane i roto i te ʻōramaraʻa i te ʻiteraʻa ia te hiero o te Atua. Il dit ceci, il me montra un fleuve d'eau de la vie. E tē parau ra, ʻua faʻaʻite mai ʻoia iāʻu i te hōʻē pape ora. Limpide comme du cristal. Mai te tehere ra i te ateate. Qui sortait du trône de Dieu et de l'agneau. Nō roto mai i te terōno o te Atua e tō te ʻĀrenio ra. Donc, chers amis, nous voyons que l'eau Nō reira, mau hoa here, tē ʻite nei tātou i te, dans la vision de Jean, te pape i roto i te ʻōrama a Ioane. symbolise le Saint-Esprit. E taipe te reira nō te Vārua Maitaʻi. Cette eau qui sort du trône de Dieu et de l'agneau. Teie pape ʻo tē haere mai, mai roto mai i te nohoraʻa o te Atua e te ʻĀrenio. Et même dans l'Évangile, E ʻoia atoʻa i roto i te ʻEvaneria. Jésus confirme cela. ʻO Ietu teie e haʻapāpū nei i teie parau. Dans Jean chapitre 7, I roto i te Ioane i te pene 7. versets 37, 38 et 39. I roto i te ʻīrava 37 e tae atu i te ʻīrava 39. Jésus dit, si quelqu'un a soif, Tē parau ra Ietu, ʻia poʻia hōʻē taʻata. qu'il vienne à moi ʻIa haere mai ʻoia iāʻu ra. et qu'il boive. E ʻia nehenehe ʻoia ʻia inu. Celui qui croit en moi, E ʻo tei tiʻaturi mai iāʻu ra. des fleuves d'eau vive couleront de son sein. E tahe mai ʻoia i te pape ora mai roto mai iāna ra. Comme dit l'Écriture. Mai tei pāpaʻihia i roto i te parau. Il dit cela de l'Esprit qui devait recevoir ceux qui croiraient en lui. Nā te Vārua e hōroʻa mai i te feiā e faʻaroʻo iāna i taua parau tāna i parau mai ra. Un dernier texte qui pourra nous aider à comprendre la vision d'Ézéchiel. Te tahi atoʻa ʻīrava nō te haʻamāramaramaraʻa ia tātou i te ʻōrama a Ezekiela. Dans Jean chapitre 10, verset 9, I roto i te Ioane i te pene 10 ʻīrava 9. Jésus dit ceci. Teie tā Ietu e parau nei. Je suis la porte. ʻO vau te ʻūputa. Si quelqu'un entre par moi, ʻO tē nā ʻō nei mai iāʻu nei i te tomoraʻa, il sera sauvé. E ora ïa. Il entrera. E ʻia haere mai ʻoia i roto, il sortira, i rāpae, il trouvera des pâturages. E noaʻa hoʻi iāna i te māʻa. Jésus dit, je suis la porte. Tē parau ra Ietu, ʻoia te ʻūputa. Chers amis, Mau hoa here. revenons dans Ézéchiel chapitre 47, verset 1er. Hoʻi mai tātou i roto i te Ezekiela te pene 47. Il est dit ceci, il me ramena vers la porte de la maison. E tē parau ra, ʻua arataʻi mai ra ʻoia iāʻu i te ʻūputa i te pae o te fare. Oui, Ézéchiel était en vision. ʻOia mau tei roto ʻo Ezekiela i te ʻōrama. Et dans cette vision, il vit un ange qui le dirigeait. E i roto i teie ʻōrama, tē ʻite nei ʻoia i teie merahi ʻo tē arataʻi ra iāna. Et il dit que cet ange le ramena vers la porte de la maison. E ʻua arataʻi atu ra ʻoia iāna i te ʻūputa o taua fare. Et le texte nous dit ceci plus tard, et voici que de l'eau sortait sous le seuil de la maison. E tē parau ra te ʻīrava i muri mai, inaha tē haere mai nei te pape mai raro aʻe mai i te ʻūputa o taua fare. De l'eau sortait sous le seuil de la maison. ʻOia hoʻi te pape ʻo tē haere mai, mai roto mai i taua fare ra. Et comme nous l'avons lu déjà précédemment, Mai tā tātou i taiʻo aʻe nei. L'eau symbolise le Saint-Esprit. E faʻahōhoʻaraʻa ïa te pape nō te Vārua Maitaʻi. La porte, Jésus disait, je suis la porte. E taua ʻūputa ra, tē parau ra Ietu, ʻoia te ʻūputa. Alors la question qui se pose, E te uiraʻa e nehenehe ʻia ui. Que faut-il faire E aha te mea e au ia tātou ʻia rave? Pour recevoir ou pour toucher cette eau? ʻIa nehenehe tātou ʻia fānaʻo ra, ʻia tāpeʻa roa i taua pape ra. La Bible nous dit ceci, il me ramena vers la porte de la maison. Tē parau ra te Pīpīria ia tātou, ʻua arataʻi faʻahou atu ra ʻoia iāna i te pae ʻūputa o taua fare ra. Et voici de l'eau sortait sous le seuil de la maison. E inaha tē haere mai ra te pape mai raro aʻe mai i taua fare. Où se trouve le seuil? Tei hea te vāhi tīpaeraʻa? Le seuil se trouve à la porte. ʻOia hoʻi tei te pae ʻūputa ïa. Il faut se tenir à la porte. E au ia tātou ʻia tiʻa i te ʻūputa. Et se coucher, se baisser, s'humilier pour recevoir cette eau qui représente le Saint-Esprit. E ʻia nehenehe tātou ʻia piʻo, ʻia tūturi, ʻia faʻahaʻehaʻa ia tātou nō te fānaʻoraʻa ia i taua Vārua Maitaʻi. Jésus dit, je suis la porte. Tē parau ra Ietu, ʻo ia te ʻūputa. Il faut venir vers lui pour recevoir l'Esprit Saint. E au ia tātou ʻia haere i roto iāna nō te fāriʻiraʻa ia i te Vārua Maitaʻi. Il faut l'accepter. E au ia tātou ʻia fāriʻi. Il faut se tenir à cette porte. E au ia tātou ʻia tiʻa i taua ʻūputa ra. Et se baisser. E ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia piʻo. Et s'humilier. E faʻahaʻehaʻa. Le problème de l'homme, te fifi o te taʻata, c'est que l'homme est orgueilleux. Nō te mea e ʻāʻau teitei tō te taʻata. Un homme orgueilleux ne recevra jamais l'Esprit Saint. Tō te taʻata i roto i te ʻāʻau teʻoteʻo, eʻita ʻoia e nehenehe e fānaʻo i te mana o te Vārua Maitaʻi. Le texte nous dit que l'eau sortait sous le seuil de la porte. Tē parau ra te ʻīrava ʻo teie pape ʻo tē haere mai, mai raro aʻe mai i taua ʻūputa ra. Il faut s'humilier pour recevoir cette eau. E au ia ia tātou ʻia faʻahaʻehaʻa ia tātou nō te fānaʻoraʻa ia i taua pape. Il faut s'abaisser pour recevoir cette eau. E au ia tātou ʻia piʻo nō te fānaʻoraʻa ia i teie pape. Un homme orgueilleux ne recevra jamais l'Esprit Saint. Tō te taʻata ʻāʻau teitei, eʻita ʻoia e fānaʻo i te Vārua Maitaʻi. Voilà le problème numéro un de l'homme. Te fifi mātāmua ia o te taʻata. L'orgueil. Te teʻoteʻo. Je. ʻO vau rahi ē. J'ai. Tē vai ra tāʻu. Je. ʻO vau rahi ē. J'ai. Tē vai ra tāʻu. Chers amis, mau hoa here, jamais un tel homme pourra recevoir l'Esprit de Dieu. Eʻita te huru o taua mau taʻata e nehenehe i te fāriʻi i te Vārua o te Atua. Il faut se tenir à la porte qui représente Jésus et se baisser, s'humilier pour toucher cette eau qui sort du seuil de la porte. E au ia tātou ʻia tiʻa i te ʻūputa, faʻahaʻehaʻaraʻa i te fānaʻoraʻa ia tātou i teie pape ʻo tē māhiʻa mai, mai raro aʻe mai i taua ʻūputa. Mettons-nous à cette porte. E tuʻu na ia tātou i mua i taua ʻūputa. Humilions-nous devant Dieu. Faʻahaʻehaʻa na tātou i mua i te aro o te Atua. Et nous recevrons l'Esprit Saint. E fānaʻo ai tātou i te mana o te Vārua. Nous ferons l'expérience spirituelle avec Dieu. E reira tātou e ora i te oraraʻa pae vārua e tō tātou Atua. Nous allons grandir dans la foi avec Dieu. E reira tātou e tupu ai i roto i tō tātou faʻaroʻo e te Atua. Le texte suivant nous dit ceci. E te ʻīrava i muri mai ʻo tē haʻapiʻi mai ra ia tātou. Le verset 3. I te ʻīrava 3. Lorsque l'homme s'avança vers l'Orient, te taʻata haere atu i te pae hitiʻa o te rā. Il avait dans la main un cordeau. Tē vai ra i roto i tōna rima e te tahi mauihaʻa. Il mesura 1000 coudées. 1000 i te tūpiti. Il me fit traverser l'eau que j'avais jusqu'aux chevilles. E ʻua tuʻu atu ra iāʻu ʻia haere nā roto i te pape, ʻua tae i te momoʻa ʻāvae i te pape. Lorsque nous nous tenons à cette porte, ʻia tiʻa tātou i mua i taua ʻūputa ra. Lorsque nous nous humilions pour toucher cette eau, ʻia faʻahaʻehaʻa tātou nō te tāpeʻaraʻa i taua pape ra. Lorsque nous nous abaissons, ʻia faʻahaʻehaʻa tātou ia tātou. Nous recevons l'Esprit de Dieu. E reira tātou e fānaʻo ai te Vārua o te Atua. Et le verset 3 nous dit ceci. E te ʻīrava 3 ʻo tē parau mai ia tātou. Que l'ange, ʻoia hoʻi teie merahi. Que l'ange dirigeait Ézéchiel le prophète dans cette eau. ʻUa arataʻi atu ra te merahi ia Ezekiela i roto i taua pape. Et le texte nous dit que Ézéchiel avait de l'eau jusqu'aux chevilles. E ʻua parau mai ra te ʻīrava ia tātou, ʻua tae roa te faito o taua pape ra i te momoʻa ʻāvae o Ezekiela. Mais qu'est-ce que cela veut dire, l'eau montait jusqu'aux chevilles ? E aha ia tōna auraʻa, teie pape ʻo tē maraʻa roa mai i niʻa? Que représentent les chevilles ? E aha te faʻaauraʻa o teie nei momoʻaraʻa? Chers amis, les chevilles Mau hoa here, te momoʻa ʻāvae. Représentent la direction. Te faʻahōhoʻaraʻa ia te parau nō te ʻaveiʻa. Lorsque nous marchons ʻIa haere tātou. Et que nous voulons changer de direction, ʻIa hinaʻaro tātou ʻia taui i te ʻaveiʻa. Nous battons les chevilles. ʻOia hoʻi, e huri ia tātou i tō tātou haereʻa. Les chevilles représentent la direction. E te reira e faʻahōhoʻahia te parau nō te hōʻē ia ʻaveiʻa. Et lorsque l'eau monte jusqu'aux chevilles, dit Ézéchiel, E ʻia tae mai te pape i niʻa i te momoʻa ʻāvae tā Ezekiela e parau ra. Lorsque nous recevons l'Esprit de Dieu dans notre cœur, dans notre esprit, E ʻia fānaʻo tātou i te mana o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. L'Esprit Saint nous parle. E paraparau mai te Vārua Maitaʻi ia tātou. L'Esprit Saint nous enseigne. E haʻapiʻi mai te Vārua Maitaʻi ia tātou, i tōʻu hoa here. Tu es sur le mauvais chemin. Tei niʻa ʻoe i te ʻēʻa o te pohe. Change de direction. ʻA taui i te ʻēʻa. Dirige-toi vers la croix. Arataʻi iā ʻoe i te pae tātauro. Les chevilles représentent la direction. E te momoʻa ʻāvae, ʻoia hoʻi e faʻahōhoʻaraʻa ia i te hōʻē ʻaveiʻa. Ézéchiel dit que l'eau montait jusqu'aux chevilles. E te parau ra ʻua maraʻe roa mai te pape i niʻa i te momoʻa ʻāvae. Lorsque nous recevons l'Esprit de Dieu, E ʻia fānaʻo tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi o te Atua. C'est l'Esprit de Dieu qui nous dit : change, tu es pécheur, repens-toi, change de direction. Nā te Vārua Maitaʻi e haʻapiʻi mai iā tātou e taui i tō tātou ʻēʻa. Le verset 4, chers amis. I te ʻīrava 4, te mau hoa here. L'ange mesura encore 1000 coudées. ʻUa faito faʻahou atu ra te merahi 1000 i te tūpiti. Et me fit traverser l'eau. E ʻua arataʻi atu ra iāʻu nā roto i te pape. Et la Bible nous dit que Ézéchiel avait de l'eau jusqu'aux genoux. E te parau ra te Pīpīria iā tātou, ʻua tae roa ra te pape i te turi ʻāvae o Ezekiela. Mais que symbolisent les genoux ? E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te turi? Nous avons vu la signification des chevilles. ʻUa hiʻo mai tātou te auraʻa o te parau nō te momoʻa ʻāvae. Mais que symbolisent les genoux ? E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te turi? L'eau qui monte jusqu'aux genoux. ʻOia hoʻi te pape ʻo tē haere roa mai i niʻa i te turi. Chers amis, lorsque vous recevez l'Esprit de Dieu, ʻIa fāriʻi ʻoutou i te mana o te Vārua o te Atua. Lorsque vous changez de direction, ʻIa taui i tō ʻoutou ʻēʻa. Lorsque l'eau monte jusqu'aux genoux, ʻIa tae mai te pape i niʻa i tō tātou mau turi. Cela veut dire que vous allez mener une vie de prière. Tōna auraʻa e faʻahōhoʻahia te reira i roto i te oraraʻa pure. Les genoux symbolisent les prières. ʻOia hoʻi te turi e faʻahōhoʻahia i te parau nō te pure. Vous commencez à prier Dieu. ʻIa haʻamata ʻoutou i te pure i te Atua. Vous vous mettez à genoux et à dialoguer avec Dieu. E tuʻu tō ʻoutou turi i raro, e reira ʻoutou e paraparau ai i te Atua. Vous commencez à mener une vie de prière, les genoux. E reira tātou e ora i tō oraraʻa pure i niʻa i tō tātou mau turi. Chers amis, Mau hoa here. Le reste du verset 4. ʻOia hoʻi te toeʻa o te ʻīrava 4. Il est dit ceci. Tē parau ra ʻoia. Que l'ange mesura encore 1000 coudées. ʻUa faito faʻahou atu ra te merahi 1000 i te tūpiti. Et me fit traverser. E ʻua tuʻu atu ra iāʻu ʻia haere noa. Et il est dit ceci : j'avais de l'eau jusqu'aux reins. E tē parau ra ʻua haere faʻahou mai ā te pape i niʻa i tōʻu ʻaoʻao. Il avait de l'eau jusqu'aux chevilles tout d'abord. ʻOia hoʻi nā mua roa ʻua tae roa te pape i niʻa i te moʻamoʻa ʻāvae. Puis l'eau est montée jusqu'aux genoux. E ʻua tae roa mai i niʻa i te turi ʻāvae. Et maintenant l'eau monte jusqu'aux reins. E ʻua tae roa mai te pape i niʻa i te parau nō te ʻaoʻao. Que veut dire les reins ? Que symbolisent les reins ? E aha tōna auraʻa? Chers amis, Mau hoa here. Les reins symbolisent la vie. ʻUa faʻahōhoʻahia te reira hōhoʻa i te parau nō te ora. Et bien souvent, nous entendons dire les personnes de ce monde : je vais te casser les reins. E te rahiraʻa o te taime tē parau ra tātou, te mau taʻata o teie nei ao, e haʻafifi vau iā ʻoe. Ça veut dire, je vais briser ta vie. Tōna auraʻa e haʻafifi au i tō ʻoe oraraʻa. Je vais te ruiner. Nāʻu e haʻafifi iā ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa. Je vais briser tes reins. Haʻafifi au iā ʻoe. Les reins symbolisent la vie. ʻOia hoʻi e taipe te reira nō te parau o te ora. L'eau qui monte jusqu'aux reins ʻOia hoʻi te pape ʻo tē haere roa mai i niʻa. Veut dire que vous commencez à vivre une vie en harmonie avec la volonté de Dieu. ʻOia, i te haʻamataraʻa ia ʻoe i te ora i roto i te oraraʻa maitaʻi i roto i te hinaʻaro o te Atua. Vous commencez à s'épanouir en Dieu. E reira ʻoe e ʻite i te ʻoaʻoaraʻa i roto i te Atua. À vivre une vie en harmonie avec les principes de Dieu. ʻOia hoʻi te oraraʻa ia i tō ʻoe oraraʻa ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. L'eau monte jusqu'aux reins. E ʻua haere tiʻa roa mai te pape i niʻa. Mais l'histoire continue. ʻAita rā te ʻāʻamu i faʻaea noa i reira. Au verset 5. I te ʻīrava 5. L'ange mesura encore 1000 coudées. E ʻua faito faʻahou atu ra teie nei merahi i te 1000 i te tūpiti. Et l'histoire nous dit que c'était un torrent que je ne pouvais traverser. E tē parau ra te ʻīrava e vaipuʻe tei haere mai, ʻeita atu ra ʻōna e nehenehe e haere tiʻa nā roto i teie pape. Car l'eau était si profonde qu'il fallait y nager. Nō te mea hoʻi ē, e mea hohonu te pape, e au ia iāna ʻia ʻau nā roto i taua pape. Chers amis, nous voyons cette vision d'Ézéchiel qui se rapporte à l'expérience d'un chrétien qui marche, qui vit sa vie avec Christ. Tē faʻahōhoʻa mai ra ia Ezekiela ia tātou i te hōʻē oraraʻa teretitiano, tē ora ra ia ʻoia i roto i te hinaʻaro o te Atua. Lorsqu'il s'abaisse pour recevoir l'Esprit de Dieu, ʻIa faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna nō te fāriʻiraʻa i te Vārua o te Atua. L'Esprit de Dieu lui dit, tu es pécheur. Tē parau ra ia te Vārua iāna, e taʻata hara ʻoe. Repens-toi. ʻA tātarahapa. Tu es sur le chemin de la perdition. Tei niʻa ʻoe i te ʻēʻa o te pohe mure ʻore. Change de chemin. ʻA taui i taua ʻēʻa. L'eau qui monte jusqu'aux chevilles. E te pape ʻo tē haere mai i niʻa iho roa i te momoʻa ʻāvae. Et lorsque nous marchons davantage avec Dieu et Christ, E ʻia haere ʻuʻana tātou i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua e ʻo Iesu Mesia. L'eau monte jusqu'aux genoux. E haere roa mai te pape i niʻa iho i te turi ʻāvae. Vous commencez à vivre une vie de prière avec Dieu. E reira tātou e ora i te hōʻē oraraʻa pure i roto i te Atua. L'eau qui monte jusqu'aux reins E te pape ʻo tē haere roa mai i niʻa iho i te taʻutu. symbolise ʻO te taipe te reira. une vie en harmonie avec les principes de Dieu. Hōʻē ia oraraʻa i roto i te hinaʻaro o te Atua. Chers amis, Mau hoa here. le texte suivant nous dit ceci. Tē parau ra tā tātou ʻīrava i muri mai. Le verset 6. ʻĪrava 6. As-tu vu, fils de l'homme ? ʻUa ʻite ānei ʻoe, e te tamaiti a te taʻata nei ? As-tu vu, fils de l'homme ? ʻUa ʻite ānei ʻoe, e te tamaiti a te taʻata nei ? As-tu vu comment Dieu est puissant et change les cœurs des personnes ? ʻUa ʻite ānei ʻoe ʻo te Atua pūai, e nehenehe ʻoia e taui i te ʻāʻau o te taʻata ? As-tu vu, fils de l'homme ? ʻUa ʻite ānei ʻoe, e te tamaiti a te taʻata nei ? Et il me ramena au bord du torrent. E ʻua arataʻi mai ʻoia iāʻu i te vāhi pape. Et l'histoire nous dit que cette eau qui coule Tē parau ra te ʻāʻamu ia tātou teie pape ʻo tē tae noa. tout droit dans la mer. I roto i te pape, i roto i te miti. Et là, il y avait des pêcheurs. E ʻitehia ra te mau feiā tāiʻa. Des pêcheurs qui ont lancé des filets. ʻO rātou teie e taora nei i te mau ʻupeʻa. Et dans ce filet, divers poissons. E roto i taua ʻupeʻa ra, e ʻitehia te rauraʻa o te mau iʻa. Jésus avait dit un jour, E i te hōʻē mahana ʻua parau Ietu. Je te ferai pêcheur d'hommes. E faʻariro vau iā ʻoe e taʻata ravaʻai taʻata. Suis-moi. ʻA peʻe mai iāʻu. Je te ferai pêcheur d'hommes. E faʻariro vau iā ʻoe e taʻata ravaʻai taʻata. Chers amis, Mau hoa here. si tu veux grandir dans la foi, Hinaʻaro ʻoe e tupu i roto i te faʻaroʻo. active ta foi. ʻA ʻohipa i tō ʻoe faʻaroʻo. Viens à Christ. Haere mai iā Ietu. Change de direction. ʻA taui i te ʻēʻa. Vis une vie de prière. ʻA ora tō ʻoe oraraʻa i roto i te pure. Vis une vie en harmonie avec ses principes. E ora i tō ʻoe oraraʻa i au i te hinaʻaro o te Atua. Laisse l'Esprit de te diriger. Vaiiho nā te Vārua o te Atua e arataʻi iā ʻoe. Jésus dit, suis-moi. E tē parau ra Ietu, ʻa peʻe mai ʻoe iāʻu. Suis-moi. ʻA peʻe mai ʻoe iāʻu. Je te ferai pêcheur d'hommes. E faʻariro vau iā ʻoe e taʻata ravaʻai taʻata. Active ta foi. E faʻaʻohipa tō ʻoe faʻaroʻo. Active ta foi. E faʻaʻohipa tō ʻoe faʻaroʻo. Suis-moi. ʻA peʻe mai iāʻu. Suis-moi. ʻA peʻe mai iāʻu.